Alhamdulillah, di antara nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada hamba, bila Allah berkehendak kepada hamba dengan kehendak yang baik akan diberi taufik untuk melakukan kebaikan. Dan di antara kebaikan yang menjadi peluang bagi setiap orang yang beriman, yang bertakwa kepada Allah adalah memanfaatkan umur dan masa, khususnya antara maghrib dengan isya, sambil menunggu datangnya waktu salat isya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seseorang itu akan diberi pahala salat selagi mana ia menunggu datangnya waktu salat. Harapan kita moga-moga setelah salat maghrib tadi, sambil menunggu datangnya waktu salat isya, dicatat diberi pahala oleh Allah seakan-akan kita sedang melaksanakan salat kerana menunggu datangnya waktu salat. Amin, amin, amin. Kita dalam pembahasan yang lalu membahaskan tentang Sulhul Hudaybiyah, perjanjian damai Hudaybiyah. Dan dalam pembahasan yang lalu dijelaskan betapa Islam mengambil berat tentang perjanjian dan memenuhi perjanjian, dan dianggap sebagai satu tanda munafik bila orang mengkhianati janji. Alamatul munafik thalath. Tanda orang munafik ada 3. Idza wa'idha haddatha kadzaba. Kalau bercakap ia dusta. Wa idza wa'ada akhlafa. Kalau berjanji ia ingkar. Wa idza tumina khana. Kalau diberi amanah dia berkhianat. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Allah berfirman dalam Al-Quran, tunaikan janji, sesungguhnya janji itu akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Janji yang paling besar antara seorang hamba adalah janji hamba kepada Tuhannya untuk beriman. Maka inilah yang menjadi pertanggungjawaban kepada setiap hamba sejauh mana melaksanakan janjinya pada imannya dengan melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan apa yang dilarang. Perjanjian damai Hudaybiyah membuahkan hasil makin tersebarnya agama Islam kerana tiada gangguan bagi baginda Rasulullah untuk menyebarkan dakwah yang sebelumnya sukar untuk berdakwah karena sentiasa dipantau, disiasat oleh orang-orang Quraisy untuk mengganggu perjalanan dakwah Rasulullah. Ketika berlaku perjanjian damai, Nabi lebih berleluasa untuk berdakwah, sehingga 2 tahun perjanjian berlalu, walaupun isi kandungannya itu perjanjian selama 10 tahun. 2 tahun berlalu, ramai sudah orang-orang yang meluk agama Islam, sehingga kaum musyrikin pun juga membatalkan perjanjian damai tersebut disebabkan oleh kerana kegagalan mereka di dalam menjaga perjanjian, dan Islam pun sudah mulai tersebar sehingga kota Mekah pun juga jatuh ke tangan kaum muslimin 2 tahun setelah perjanjian damai Hudaybiyah berlangsung. Malam hari ini kita memperbahaskan apa yang berlaku dalam masa perjanjian damai Hudaybiyah itu dalam tahun ke-6 atau ke-7 daripada hijrah, dan itu masih dalam keadaan perjanjian damai dengan orang-orang musyrik di Mekah. Berlaku satu peperangan yang namanya peperangan Khaybar, dan ini tidak melibatkan kepada orang Mekah karena damainya, perjanjian damai hanya dengan orang Mekah. Sementara hubungan baginda Rasulullah atau kota Madinah itu masih dikelilingi beberapa musuh, di antaranya adalah orang-orang Yahudi. Di antara Yahudi yang menjadi sponsor terbesar untuk mengganggu kaum muslimin adalah Yahudi Khaybar. Karena Yahudi Khaybar ini memiliki ladang yang cukup besar, yang hasil daripada penjualan korma di ladang mereka itu digunakan untuk membiayai usaha memfitnah dan juga menjadi spy untuk mendedahkan apa rancangan-rancangan kaum muslimin terhadap kaum musyrikin, dan mereka itu umpama musuh dalam selimut. Golongan mereka orang-orang Yahudi ini bertapak di Khaybar.
lebih kurang 100 km daripada kota Madinah, lebih kurang. Mereka mempunyai benteng yang cukup kuat di Khaybar. Oleh kerana mereka orang-orang Yahudi ini menjadi ancaman kepada keselamatan dan kestabilan kota Madinah dan juga keselamatan dan kestabilan kaum muslimin di Madinah, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil langkah untuk menghalang usaha mereka untuk menjadi sebab kemudaratan bagi kota Madinah, dan negara itu akan tegak bila aman. Negara itu akan stabil bila aman. Kita bila berhadapan dengan masalah keamanan di negara, ya kalau di zaman kita sekarang adalah impact yang paling besar, investor akan cari negara lain. Tak ada orang nak invest di negara yang sedang tidak stable, baik itu politiknya atau dalam keadaan perang, yang keadaan itu lebih teruk daripada keadaan apapun juga di satu negara. Bila berlaku perang di negara, macam mana akan seseorang akan invest di negara tersebut? Bagaimana akan yang duduk dalam negara itu pun tak rasa tenang, apatah lagi yang daripada luar. Maka demi menjaga keselamatan, kestabilan kota Madinah pada waktu itu daripada ancaman musuh khususnya Yahudi Khaybar, maka baginda Rasulullah merancang untuk berhadapan dengan orang-orang Yahudi. Dipersiapkanlah oleh baginda Rasulullah lebih kurang antara 1.400 atau 1.600 tentera bersama dengan baginda Rasulullah untuk berhadapan dengan orang-orang Yahudi. Sebagaimana saya katakan, Yahudi Khaybar ini kekuatan dan ketenteraannya cukup hebat. Kekuatan ekonominya untuk memberikan sokongan ataupun da'am, memperlengkap persenjataan, mereka adalah golongan orang yang mampu karena mereka memiliki sumber ekonomi yang cukup banyak daripada ladang atau tanaman pokok korma yang terbesar pada ketika itu. Maka baginda Rasulullah SAW mempersiapkan tentera dan berhadapan dengan tentera kaum orang-orang Yahudi yang juga sebagaimana saya katakan memiliki ketenteraan yang cukup kuat. Hanya pada kali ini baginda Rasulullah SAW berhadapan dengan mereka tanpa memberitahu kedatangan baginda Rasulullah untuk berhadapan dengan mereka. Datang dengan mengejut. Daripada Madinah, Nabi bergerak tanpa memberikan apa-apa hint dan apa-apa tanda kepada mereka orang-orang Yahudi. Sampai di kawasan yang berhampiran dengan benteng Yahudi Khaybar, malam Nabi sampai. Dan Nabi bila berhadapan dengan keadaan perang tidak akan melakukan peperangan di waktu malam. Menunggu di waktu pagi untuk lebih mudah. Yang kedua, sebabnya adalah Nabi menunggu adakah di tempat yang akan berlaku peperangan ini ada diserukan, dikumandangkan azan atau tidak, supaya yang akan diperangi ini adalah memang orang-orang yang boleh diperangi, dan tidak sebaliknya memerangi kepada orang yang beriman untuk mengetahui tempat yang akan diperangi itu beriman atau tidak, berubah agamanya atau tidak, dengan mendengarkan suara azan. Dalam hal yang gerakan dakwah waktu itu pun berjalan, mungkin saja di tempat-tempat Yahudi ada yang sudah beriman dan ada orang mengumandangkan azan, maka tak boleh diperangi karena adanya orang Islam. Di sini Nabi mengambil berat bahwasanya dalam peperangan adalah peperangan kepada orang yang memerangi dan bukan kepada orang-orang yang tidak memerangi kepada baginda Rasulullah. Dan yang kedua adalah tempat yang akan diperangi adalah tempat yang di situ tiada ke orang-orang Islam. Bila ada orang Islam, maka tidak dibenarkan karena khawatir akan membunuh kepada orang Islam. Pagi-pagi didapati pintu benteng Khaybar dibuka dan orang-orang Yahudi sedang membawa dia punya cangkul, dia punya peralatan untuk pergi ke kebun. Tak sedar kalau kaum muslimin dengan tentera sudah bersedia tak jauh daripada benteng mereka. Ketika mereka keluar dengan membawa cangkul, nampak tentera kaum muslimin, mereka berlari masuk ke dalam benteng mereka sambil berteriak,
Muhammad sudah bersedia dengan tenteranya, Muhammad sudah bersedia dengan tenteranya, yang pada akhirnya benteng ditutup dan berlakulah peperangan. Benteng demi benteng dibuka oleh kaum muslimin sampai ada 2 benteng yang belum lagi terbuka. Dihantar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu untuk memegang bendera. Dan selalunya Nabi bila memimpin peperangan akan memberikan arahan kepada kaum muslimin apa patut dibuat. Panglima perang itu akan memberikan arahan apa patut dibuat oleh tenteranya supaya tidak berlaku peperangan itu hanya semata-mata untuk nak membunuh ataupun membantai. Selalunya akan dipesankan, jangan bunuh orang tua, jangan bunuh orang tak bersenjata, jangan bunuh anak-anak, jangan bunuh kaum wanita, jangan merosak tempat ibadah. Itu menjadi arahan baginda Rasulullah ketika dalam suasana perang. Pada ketika itu baginda Rasulullah menghantarkan Sayyidina Abu Bakar untuk membuka benteng yang terakhir. Namun benteng terakhir cukup kuat untuk diruntuhkan sehingga tak berjaya. Kemudian keesokan harinya dihantarkan Sayyidina Umar. Maka tetap mendapati kegagalan. Keesokan harinya Nabi bersabda, aku akan berikan bendera ini kepada seorang yang cintakan Allah dan Rasulnya dan dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Nabi tak beritahu siapa orangnya, hanya diberitahu sifatnya. Esok aku berikan bendera ini kepada seorang yang cinta Allah dan Rasulnya, dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Dengan orang itu, esok benteng itu akan dibuka. Maknanya akan diraih kemenangan. Kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, malam itu saya tak boleh tidur. Dan saya berharap bahwasanya sayalah orang yang dipilih oleh Rasulullah. Saya tidak lagi menginginkan kuasa. Setelah saya memeluk Islam, kata Sayyidina Umar, saya tak ingin lagi kuasa setelah mengenali Islam. Tidak lagi menjadi tumpuan untuk hanya meraih kekuasaan. Karena di dalam Islam bukan itu tujuan. Kuasa bukan tujuan, tapi ia adalah wasilah. Sementara bagi orang-orang penguasa dahulu, kuasa adalah tujuan, bukan wasilah. Kuasa menjadi wasilah untuk menjalankan apa yang diperintah oleh Allah dan dilarang olehnya. Maka baginda Rasulullah mengatakan demikian, maka Sayyidina Umar mengatakan, mula saya masuk Islam, saya tak mau lagi kuasa. Kecuali malam tu saya mahu. Pasal apa dia mahu? Disebabkan oleh kerana kriterianya yang Nabi sebutkan, cinta Allah dan Rasul, dicintai oleh Allah dan Rasul. Keesokan harinya Nabi panggil mana Ali bin Abi Thalib. Sahabat mengatakan, ya Rasulullah, Sayyidina Ali lagi matanya sakit, tak boleh nak berjalan, tak nampak karena sakit mata. Kata Nabi, panggil kemari. Dibawa dengan dipimpin oleh 2 orang sampai kepada kemah baginda Rasulullah. Diludahi wajahnya atau matanya, diusap dengan tangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kembali sembuh mata Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu karramallahu wajhah. Dan ini bahagian daripada mukjizah yang dizahirkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidina Ali, mula daripada mata saya itu dibuat demikian oleh Nabi, tak pernah lagi sakit mata. Berlaku kepada salah seorang sahabat Nabi bernama Qatadah. Dalam satu peperangan, matanya itu terkeluar daripada tempatnya karena terkena senjata tajam. Darah yang membasahi kepada wajahnya dan mata itu yang sedang dipegang olehnya dibawa kepada Rasulullah SAW. Katanya, ya Rasulullah, mata saya diambil oleh Nabi, dikembalikan semula, kembali ke tempatnya, boleh melihat dan tak pernah sakit mata. Kalaupun ada sakit mata, mata yang sebelah tu, yang bukannya dikembalikan oleh Nabi, itu je yang sakit. Yang dikembalikan oleh Nabi tak pernah sakit. Ini adalah satu mukjizah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah, yang pernah pun juga diberikan oleh Allah kepada Nabi Isa alaihi salam. Bukankah dalam Al-Quran Allah menyebutkan tentang Nabi Isa, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa ahyil mauta biidznillah.
Kalau aku boleh sembuhkan orang buta, aku boleh sembuhkan orang penyakit sopak, aku boleh hidupkan orang mati, kata Nabi Isa, biidznillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Dalam hal ini kita beriman kepada satu keajaiban atau karamah yang diberikan oleh Allah di luar kemampuan manusia untuk berbuat. Setiap manusia mendapati jalan buntu mengikut apa kepandaian mereka, pencapaian mereka, bukan bermakna tak ada solusi pada permasalahan yang dia mendapati jalan buntu. Tetaplah sebagai seorang muslim dan mukmin membuka pintu harapan walaupun manusia mengatakan tak ada ubat, bukan bermakna mustahil. Manusia boleh berbuat mengikut tahap kemampuannya, namun kemampuan Allah tidak boleh dibatasi dengan kemampuan manusia. Tetaplah memiliki harapan, karena apa saja perkara yang mustahil belum tentu mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Seorang kalau berubat ke sana kemari katanya tak ada ubat, bermakna khalas, kita hanya tak ada harapan lagi. Hal seperti ini akan menanamkan rasa putus asa. Namun tetap yakin adanya karamah yang boleh diberikan oleh Allah, seperti mana mukjizah yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah SAW. Sayyidina Ali setelah sembuh matanya diberikan bendera oleh baginda Rasulullah untuk membuka benteng terakhir yang tak dapat dibuka, yang pada akhirnya Sayyidina Ali berjaya merampas Khaybar. Benteng yang awalnya sukar untuk ditaklukkan dan dikalahkan dapat dibuka dan dikalahkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Yang menarik pada pesanan Nabi kepada Sayyidina Ali ketika sedang menerima bendera itu, Sayyidina Ali berjalan ke hadapan lalu bertanya kepada baginda Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa yang patut saya bawa kepada mereka? Untuk berperang berhadapan dengan mereka ini, apa tujuannya?" Supaya kita dapat memahami bahwasanya Islam yang dituduh tersebar dengan peperangan atau dengan kekuatan ataupun dengan senjata adalah perkara yang tidak benar sama sekali. Karena baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam taklimat kepada pemimpin-pemimpin yang diberi amanah memegang bendera, bertujuan memimpin peperangan bukan untuk membunuh, tetapi mengajak mereka memeluk agama Islam. Yang kalau mereka menerima Islam tanpa berperang, maka tiada akan diubah apa menjadi sistem di tempat tersebut untuk berjalan seperti sedia kala, hanya mengikut apa yang telah disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga yang dikatakan oleh Rib'i ibn Amir, duta yang dihantar untuk berhadapan dengan Rustum dalam peperangan Al-Qadisiyah di zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Dihantarkan seorang bernama Rib'i ibn Amir untuk berunding dengan Rustum, penguasa Parsi pada ketika itu. Kata Rustum mengatakan kepada Rib'i ibn Amir, "Untuk apa kamu datang dengan tentera?" Katanya, "Kami datang untuk mengajak kamu beriman kepada Allah. La merampas kuasa, wala ingin berkuasa, wala ingin jatuhkan kuasa Rustum. Mengajak beriman kepada Allah, kekal kamu menjadi penguasa tak apa. Yang penting beriman. Kami diperintahkan untuk mengajak manusia menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala." Kata Rib'i bin Amir, yang akhirnya Rustum pun enggan menerima dan berlakulah peperangan seperti mana di dalam sejarah. Pesanan Nabi kepada Sayyidina Ali mengatakan, "Ya Ali, ajaklah mereka untuk beriman kepada Allah." Misinya itu bukan untuk perangilah mereka, bunuhlah mereka. Ajaklah mereka untuk beriman kepada Allah. Sesungguhnya kamu bila berjaya mengislamkan satu orang sahaja, lebih baik daripada kamu mendapatkan onta-onta merah. Orang Arab dahulu menilai onta merah sebagai harta yang paling berharga. Dalam hal ini Nabi memberikan arahan bahwa dalam berperang tujuannya bukan membunuh dan bukan ingin mendapatkan hak miliki oleh mereka yang diperangi.
Karena engkau, wahai Ali, bila berjaya mengislamkan seorang daripada mereka, lebih baik daripada unta merah sebanyak manapun yang kamu punya. Yani, janganlah dalam berperang hanya ingin mendapatkan harta rampasan perang. Janganlah berperang hanya mencari kekayaan. Tidak seperti apa yang dilakukan oleh penjajah ketika menjajah dahulu. Kekayaan negeri yang dijajah dibawa balik ke negaranya. Diambil harta tempat yang dijajah. Bukan demikian Islam mengajarkan di dalam peperangan. Kali ya Ali, engkau menjadi sebab hidayah kepada seorang, lebih baik daripada kamu mendapatkan seisi dunia ini onta merah. Demikian pesanan Rasulullah SAW. Namun ketika ditolak oleh orang-orang Yahudi ajakan itu, berlakulah peperangan yang berakhir dengan kekalahan orang-orang Yahudi. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang menarik dalam peperangan ini adalah walaupun Yahudi pada ketika itu yang memfitnah kaum muslimin, yang memecah belah, yang mengadu domba antara kaum muslimin, yang menjadi musuh dalam selimut, yang menggunakan hartanya untuk mendokong orang-orang yang memerangi kepada kaum muslimin. Namun sikap yang ditunjukkan oleh baginda Rasulullah ketika kaum Yahudi kalah dalam peperangan itu tidak mengambil sikap dendam, lebih daripada menegakkan apa yang sepatutnya dalam hukum ditegakkan, sehingga tidak menjadi motif dalam peperangan itu dendam. Akan bertukar jihad sebagai satu amalan yang mulia menjadi tidak mulia bila bertukar niat. Bila motifnya adalah bertukar. Baginda Rasulullah SAW bertanya, ya Rasulullah, orang berjihad tujuannya adalah untuk mendapatkan harta, untuk asabiyah. Adakah dia termasuk jihad? Kata Nabi, tidak. Yang dikatakan jihad adalah bila dia ingin menegakkan kalimat Allah, itu jihad. Maka pada ketika itu baginda Rasulullah SAW diturunkan firman Allah Subhanahu wa taala, katanya, la yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Janganlah kebencian kamu kepada satu kaum menyebabkan kamu tidak adil pada kaum itu karena kamu benci. Sini sudah motifnya itu emosi, marah, geram, dendam. Jangan menyebabkan emosi dan marahnya kamu kepada satu kaum sehingga kamu bertindak tidak adil kepada mereka. Adillah kamu, karena sikap adil itu adalah sikap orang yang bertakwa. Dengan panduan ayat Al-Quran seperti ini, baginda Rasulullah SAW berlaku adil hatta kepada orang-orang yang banyak menjadi sebab fitnah kepada kaum muslimin, seperti orang-orang Yahudi, termasuk orang-orang Yahudi Khaybar. Maka pada ketika itu sampai benteng yang terakhir, kaum Yahudi, istilahnya lah kalau sekarang, angkat bendera putih nak berdamai. Tinggal sikit lagi Sayyidina Ali bin Abi Thalib akan sudah meruntuhkan segala-galanya. Tetapi saat mereka menzahirkan keinginan untuk berdamai, peperangan dihentikan. Apa sebabnya? Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, fa in janahu lis-salmi, kalau mereka orang-orang diperangi mengedepankan untuk berdamai, maka terimalah perdamaian. Karena motif dalam peperangan bukan membunuh. Karena motif dalam peperangan adalah untuk mengalahkan, mematahkan kekuatan musuh, bukan untuk membunuh. Justru harapannya musuh itu memeluk agama Islam dan sedar. Allah berfirman dalam Al-Quran, kalau mereka ingin berdamai, terimalah perdamaian mereka. Maka di sini Sayyidina Ali, walaupun dah sikit lagi akan mengalahkan semua orang-orang Yahudi ketika angkat bendera putih, maka diterimalah perdamaian itu. Satu hari beliau Sayyidina Ali bin Abi Thalib dalam satu peperangan, dia berhadapan dengan satu orang musuh. Ketika jatuh musuh itu dan ingin dibunuh, musuh itu meludahi wajah Sayyidina Ali. Ketika ludah itu mengenai wajahnya, Sayyidina Ali terus tinggalkan, tak jadi dibunuh musuh itu. Gal katanya, engkau dah
nampak musuh tu dah jatuh, dah tak ada peluang bagi dia untuk nak berlawan, kenapa kamu tinggalkan? Gal katanya, awalnya aku berlawan dengan dia kerana Allah. Tapi ketika dia meludahi muka aku punya emosi marah kepada dia. Aku khawatir bertukar niat berperang dengan dia yang awalnya kerana Allah, last kali adalah karena marah kepada dia kerana muka aku diludah. Aku tak mengangkat pedang ini kecuali kerana Allah. Demikian tarbiyah yang ada pada Rasulullah ketika mendiri kepada para sahabat, motif dalam berjihad, motif dalam berperang. Sama sekali tak ada maksud untuk mendapatkan keduniaan, ataupun dendam, ataupun marah, ataupun geram. Olehada, pada saat orang-orang Yahudi mengangkat bendera putih untuk berdamai, diterima, direspon dengan harapan moga-moga mendapatkan hidayah. Maka diterima perdamaian, mereka meminta kepada baginda Rasulullah SAW agar, kata baginda Rasulullah, sesungguhnya kami ini nak halau kamu semua, nak bunuh kamu semua dalam peperangan itu kami mampu. Nak usir kamu pun juga kami mampu. Tapi kami penuhi apa permintaan kamu, kata baginda Rasulullah, hatta musuh. Mereka meminta kepada Nabi, katanya, kamu jangan halau kami daripada tempat kami, dan biarkan kami yang menguruskan ladang. Ini ladang korma ini sudah menjadi harta rampasan perang. Kalau jadi harta rampasan perang, milik siapa? Milik kaum muslimin. Mereka meminta kepada Nabi, merayu kepada Nabi agar supaya ladang korma itu mereka yang uruskan. Dan 50% daripada hasil ladang korma itu menjadi milik mereka. Sebahagian lagi milik kaum muslimin, diserahkan kepada Baitul Mal. Kata Nabi, setuju. Walaupun kami mampu halau kamu, tapi kami setuju. Di sini kita melihat samahah, yakni apa itu lembutnya Islam ketika berhadapan dengan orang-orang. Sudahlah mereka memfitnah, musuh, menjadi beban kepada kaum muslimin, kalah dalam peperangan, meminta, merayu, masih diberikan oleh baginda Rasulullah SAW. Nabi melarang ketika ada kaum muslimin mengambil kitab Taurat yang ada di benteng mereka. Nabi mengatakan kembalikan kitab sucinya mereka, walaupun diubah. Tengok bagaimana Rom ketika masuk pergi ke Andalus pada satu ketika dahulu, dan masuk ke Baitul Maqdis, Urushalim. Apa yang berlaku kepada kitab suci yang ada di Andalusia dan juga di Urushalim pada ketika itu, yang dipijak, yang dibakar, yang mereka melakukan begitu. Rasulullah tidak. Lakum dinukum waliyadin, bagimu agama kamu, bagiku agama aku. Nabi suruh kembalikan kitab Taurat yang diambil oleh kaum muslimin, suruh kembalikan kepada mereka. Ini kitab suci mereka, diyakini oleh mereka perkara yang bahwasanya apa yang ada di dalamnya adalah perkara yang benar, walaupun berbeza dengan Al-Quran. Mari buka ruang untuk berdialog. Bukankah demikian dalam Al-Quranul Karim dibuka ruang, ta'alau ila kalimatin sawa ya ahlal kitab, ta'alau ila kalimatin sawa bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Wahai ahlul kitab, mari datang, mari kemari, dialog, cakap. Tengok apa yang kita sepakati bersama, kalau tiada Tuhan selain Allah, dan kita buktikan dengan hujjah dan bukan dengan paksaan. Demikian sikap baginda Rasulullah SAW menyetujui permintaan orang-orang Yahudi di saat Nabi mampu menghalau, mengembalikan kitab-kitab suci yang dirampas oleh kaum muslimin pada ketika itu, walaupun itu dianggap batil oleh kaum muslimin, tapi itu kitab dianggap benar oleh orang-orang Yahudi, dikembalikan. Membuka ruang dialog kepada mereka, tidak dipaksa oleh Nabi SAW, yang pada akhirnya berakhir perjanjian itu antara orang-orang Yahudi dengan kaum muslimin, bahwasanya mereka hidup tenang di Khaybar. Ladang korma 50% untuk kaum muslimin, 50% untuk orang-orang Yahudi, dipersetujui oleh baginda Rasulullah SAW. Nabi balik ke kota Madinah, dibiarkan mereka hidup di Khaybar tanpa diganggu, namun sambil diperhati supaya tak berulang apa yang dibuat sebelum ini, memfitnah kaum muslimin, mendanai untuk memerangi kepada kaum muslimin, supaya tak berulang, ya dipantau oleh baginda Rasulullah. Orang muslim, orang mukmin tak boleh tergelincir dua kali di satu tempat.
Setiap tahun Nabi akan hantarkan seorang untuk memerhati mereka dan juga mengetahui berapa jumlah korma yang menjadi hak kaum muslimin dan berapa hak yang menjadi hak, kuantiti korma yang menjadi hak orang-orang Yahudi. Di antara mereka adalah yang dihantar oleh Nabi namanya Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha ini memiliki kepakaran dapat mengetahui kuantiti korma walaupun korma itu tak ditimbang. Buah korma itu masih di atas pokoknya. Dia boleh tahu berapa berat itu pokok korma. Apa namanya? Buah korma. Kalau sekian ratus atau sekian ribu pokok, dia boleh tahu daripada sekian pokok, satu-satu pokok itu dia datangi. Ini sekian kilo, ini sekian kilo, ini sekian kilo, tak payah timbangan. Nah, kalau sekarang kan ada timbangan yang apa namanya, yang besar kan, dalam kontainer. Dan setiap kali beliau mengira mesti tepat. Abdullah ibn Rawaha. Sehingga satu hari orang-orang Yahudi ini jiwanya berniaga. Jadi dia mendapatkan 50%, dia merasa rugi kalau tak dapat lebih daripada buah kurma. Walaupun dia boleh dapatkan hasil daripada 50% yang sudah diberikan oleh Rasulullah, namun karena rakus, karena tamak, dan juga jiwa untuk menguasai perniagaan. Bukan zaman sekarang saja, dari zaman dulu lagi mereka nak kontrol perniagaan. Dan dia tak cukup diberikan 50%, dia akan lebih. Tapi dia tak akan mampu, karena sudah dipantau, dikawal oleh kaum muslimin. Macam mana dia nak buat supaya dia boleh kontrol perekonomian waktu itu sehingga mendapatkan peratusan lebih daripada kaum muslimin? Rasuah. Dia guna konsep rasuah. Abdullah ibn Rawaha ketika datang ke tempat perkampungan Yahudi Khaybar untuk nak mengira kuantiti korma untuk mengetahui hak masing-masing, ketua Yahudi itu membawa barang kemas milik kaum wanita orang-orang Yahudi. Istri-istri mereka yang punya anting, kalung, gelang apa semua kumpulkan. Katanya, ya Abdullah bin Rawaha, ini barang kemas. Ambil. Satu permintaan kami. Beri peratusan lebih kepada kami. Tanpa diketahui oleh Muhammad. Ya, ini kira berapa tu kuantitinya. Bagi 60 ke 70%. Tapi bagi itu kepada Muhammad, kalau itu 50%. Rasuah. Kata Abdullah ibn Rawaha mengatakan kepada ketua Yahudi itu, saya ini diutus oleh orang yang sangat saya sayang, kepada orang yang sangat saya benci. Tidak akan mengurangkan apa yang menjadi hak kepada kamu dan kepada kami. Walaupun saya sayang kepada Rasulullah, saya tak akan bela dengan melebihkan, mengambil hak kamu. Dan walaupun saya benci kepada kamu, tak akan saya kurangkan hak kamu. Walaupun saya tak suka dengan kamu. Kata ketua Yahudi mengatakan sikap macam ni, langit dan bumi akan tegak. Maksudnya apa? Langit tu akan tegak. Yalah, langit tu di atas, kekal akan di atas. Kalau jatuh hancur semua. Bumi pun juga demikian. Maksudnya satu negara akan stabil, akan lurus, akan aman, akan tentram kalau tiada rasuah. Sebaliknya, kalau sudah rasuah itu menjadi penyakit, maka ia akan menjadi satu sebab keruntuhan dan juga ketiadaan kestabilan, baik itu ekonomi ataupun keamanan. Maka ditolak oleh Abdullah bin Rawaha, dan Abdullah bin Rawaha kembali seperti apa yang diperintahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dengan demikian berlaku satu perjanjian yang adil antara orang-orang Yahudi dan juga antara kaum muslimin. Perjanjian ini berterusan sampai zaman Sayyidina Umar bin Khattab.
Ya subhanallah. Tahun berapa berlaku peperangan Khaybar? Tahun ke-6 lebih kurang. Tahun 6 atau 7 daripada hijrahnya Rasulullah. Nabi wafat tahun ke-11. Kalau berlaku tahun ke-7, 8, 9, 10, 11. 4 tahun. Sayyidina Abu Bakar memerintah 2 tahun lebih. 12, 13, 14. Pada permulaan pemerintahan Sayyidina Umar, barulah perjanjian itu dihentikan oleh Sayyidina Umar dan dihalau orang-orang Yahudi daripada Khaybar. Kenapa? Subhanallah. Yani lebih kurang hampir 8 tahun hidup aman, tentram, damai di bawah kaum muslimin tanpa dikacau. Diberi hak walaupun mereka kalah dalam perang. Delapan tahun mereka hidup dalam keadaan tentram dan damai tanpa ada orang mengganggu. Melainkan ketika berlaku pengkhianatan kepada mereka. Mereka sendiri yang berkhianat. Apa mereka lakukan? Anak Sayyidina Umar bin Khattab ada harta di kawasan Yahudi Khaybar. Sementara ia sedang berbaring, dijatuhkan satu benda berat sehingga mematahkan kepada tulangnya, kepada tubuh badannya, tulang pada tubuh badannya. Yang melakukan ini adalah orang Yahudi. Sementara dalam perjanjian damai, tak boleh sesiapa mengganggu orang lain, namun mereka berkhianat. Ketika mereka berkhianat, Sayyidina Umar mengatakan kepada kaum muslimin, siapa di antara kamu yang ada yang ada harta di kawasan situ, segera selesaikan. Karena aku nak halau kepada mereka ini. Dihalaunya mereka bukan karena Sayyidina Umar geram, tapi karena mereka berkhianat. Maka setelah mereka didedahkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda, dan mereka pun tidak boleh nak mengelak atau mengingkari atas perbuatan mereka, mereka dihalau oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Tidak dibunuh, tidak. Tidak ada pembantaian kepada orang-orang Yahudi kecuali ketika mereka melakukan jenayah yang boleh membahayakan kepada kaum wanita dan juga kepada kanak-kanak. Itu yang dibunuh oleh Nabi SAW karena mereka melakukan khianah yang boleh mengancam keselamatan anak-anak dan kaum wanita. Yahudi Bani An-Nazir. Dan dengan demikian, beberapa hikmah yang perlu kita ambil dalam hal ini adalah motif pada peperangan dan jihad yang disyariatkan dalam Islam adalah bukan bertujuan untuk membunuh ataupun membantai, akan tetapi lebih kepada mematahkan kekuatan musuh agar supaya dakwah Islam dapat tersebar tanpa diganggu. Yang kedua adalah dalam peperangan ada undang-undang dan juga peraturannya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan di antara peraturan peperangan duta yang dihantar oleh satu pihak tidak boleh dibunuh. Jalan yang undang-undang internasional waktu itulah. Jadi kalau ada sesiapa sedang berperang, dihantarkan satu orang untuk berunding. Perlu ke perang ke, tak perlu ke. Kalau juru runding yang dihantar itu dibunuh, itu satu khianah perang. Dan kalau kita melihat dalam hadis Nabi Muhammad SAW, ketika didatangkan satu orang duta daripada musuh untuk berunding dan mengeluarkan kata-kata yang kesat, kata Nabi, kalau bukan oleh kerana membunuh juru runding itu satu jenayah perang, aku bunuh engkau, kata Nabi SAW. Namun tidak dilakukan karena tidak boleh membunuh juru runding yang dihantar oleh musuh bila dalam keadaan perundingan. Allah. Di antara yang berlaku pada peperangan Khaybar ini, dendam orang-orang Yahudi yang masih membara dalam hati dan jiwa mereka, lebih-lebih lagi ketika mereka kalah dalam peperangan tersebut. Dendam ada hatta kepada kaum wanita daripada mereka orang Yahudi.
salah seorang daripada mereka yang menawarkan diri untuk membuat masakan untuk kaum muslimin setelah peperangan itu selesai. Seorang wanita Yahudi menawarkan diri untuk nak membuat makanan sambil menyimpan niat yang jahat dengan menyimpan racun di dalam untuk diletakkan pada makanan yang akan dihidangkan kepada kaum muslimin. Dalam hal ini yang ditujukan oleh wanita itu adalah Rasulullah SAW, karena beliau adalah yang memimpin peperangan itu. Maka wanita tadi bertanya, Muhammad, teman kamu, sahabat kamu itu suka makan apa? Kata sahabat mengatakan daging kambing atau paha kambing, yang dirak, paha kambing yang hadapan. Maka kata wanita Yahudi itu, biarlah aku yang membantu untuk membuat masakan itu. Dalam menyediakan masakan tanpa disedari oleh orang lain, diletakkanlah racun yang mematikan dalam masakan tersebut pada daging dan dihidangkan kepada baginda Rasulullah SAW. Di hadapan Nabi ada seorang sahabat bernama Bishr ibn Al-Bara ibn Ma'rur. Duduk di hadapan Rasulullah. Makanan itu ketika dihidangkan di hadapan Nabi, Nabi mula mengambil, kemudian Bishr pun mengambil juga. Nabi mula makan, Bishr pun makan. Cuma perbezaannya ketika Nabi meletakkan daging itu di mulutnya, daging itu memberitahukan, ya Rasulullah, la ta'kulni fa inni masmum. Ya Rasulullah, jangan kau makan aku sudah diracun. Pada saat itu Nabi muntahkan, sementara Bishr tadi telan. Maka seketika Bishr itu meninggal karena dahsyatnya racun yang diletakkan oleh wanita Yahudi itu. Di saat wanita Yahudi itu dipanggil untuk soal siasat, kata wanita itu mengatakan, kamu sudah tahu apa yang berlaku kepada bangsa kami. Yakni dengan peperangan ramai daripada bangsa kami yang dibunuh. Kamu ambil tempat tinggal kami, kamu rampas harta kami. Tentunya kami marah dan dendam dengan kamu. Dan kami mengatakan, kata si wanita itu mengatakan, kalau kamu adalah seorang penguasa, kamu tak akan selamat daripada racun aku ini. Tapi kalau kamu seorang nabi, Tuhan kamu pasti tolong kamu. Kata wanita Yahudi itu, kata baginda Rasulullah SAW, kamu tidak akan mampu melakukan apa yang kamu inginkan kepada kami, karena Allah Subhanahu Wa Taala akan tolong kami. Ya, ini maksudnya Rasulullah SAW sesuai dengan firman Allah, Allahu ya'simuka minan nas. Allah akan menjaga engkau, wahai Rasulullah Muhammad, daripada bahaya manusia. Maka pada ketika itu wanita Yahudi tadi memeluk agama Islam karena Nabi selamat daripada perbuatannya, dan wanita itu mengatakan, kalau kamu raja, kamu mencari kuasa, kamu pasti akan mati, tapi kalau kamu nabi, maka kamu akan ditolong. Ternyata Nabi ditolong, dan memang betul dia adalah Nabi. Wanita tadi memeluk agama Islam dan beriman kepada Rasulullah SAW. Hanya ahli sejarah berbeza pendapat. Adakah wanita itu walaupun memeluk Islam tetap dijatuhi hukuman qisas karena menjadi sebab terbunuhnya Bishr ibn Al-Bara ibn Ma'rur, atau tidak? Ada dua riwayat. Satu riwayat mengatakan tidak dibunuh, akan tetapi digantikan dengan ahli keluarga Al-Bishr itu memaafkan, disebabkan oleh kerana wanita tadi memeluk agama Islam. Syahid yang menarik daripada kisah ini adalah mukjizah yang juga sekali lagi dizahirkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah, di mana daging yang sudah dimasak dan sudah diberi rempah-rempah boleh bercakap kepada Rasulullah dan mengatakan bahawa, ya Rasulullah, saya sudah diracun dan kamu jangan makan saya. Hakadha baginda Rasulullah SAW terselamat daripada makidah orang-orang Yahudi. Bila kita melihat daripada hal-hal yang berlaku daripada cerita berkenaan dengan daging yang bercakap, kita melihat bahawasanya
segala sesuatu bila dikehendaki oleh Allah, walaupun itu perkara yang luar biasa untuk berlaku, maka ia akan berlaku. Di akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qalu li juludihim, mereka berkata kepada kulit badan mereka, yakni orang-orang di akhirat nanti akan mengatakan kepada tubuh badannya sendiri, lima syahidtum alaina, wahai kulit pada tubuh badanku, kenapa kamu menjadi saksi mendedahkan apa saja yang kita buat ketika di dunia? Tangan bercakap, kaki bercakap. Dalam surat Yasin Allah berfirman, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hari ini mulut ditutup, tangan bercakap, kaki pun bercakap. Segala sesuatu bila dikehendaki oleh Allah untuk bercakap, dia akan bercakap. Baginda Rasulullah SAW didatangi oleh seorang badui. Katanya, aku ini nak memeluk Islam, tapi aku ingin bukti. Kata baginda Rasulullah, bukti apa yang kamu mahu supaya kamu pegang kuat dengan Islam ini? Katanya, aku nak pokok itu bersaksi kalau engkau adalah Rasulullah. Kata si Yahudi, dia tak tanggung-tanggung minta pokok bercakap. Kata baginda Rasulullah, engkau pergi kepada pokok tu, bagi tahu kepada dia engkau dipanggil oleh Rasulullah. Badui itu pergi kepada pokok kau dipanggil Rasulullah. Itu pokok bergerak, akarnya pun keluar, pergi jumpa Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah, patah balik masuk ke dalam tempat yang sama seakan-akan tak ada apa yang berlaku. Mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita kaji dalam sirah para anbiya yang terdahulu, hal-hal yang teramat luar biasa dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala beritahukan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam ketika bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, ya wahai Allah, bagaimana engkau menghidupkan orang mati? Kata Allah Subhanahu wa taala, awalam tu'min, kau tak beriman ke? Kata Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi Ibrahim, aku beriman hanya untuk nak memantapkan hati aku. Kata Allah, ambil 4 ekor burung, fasurhunna ilaika, thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, thumma tuhunna ya'tinaka sa'ya. Ambil 4 ekor burung yang berlainan, sembelih, potong, campur jadi satu. Lepas itu masing-masing pada campuran daripada 4 ekor burung yang berlainan ini letakkan di 4 anak bukit. Sini 4 bukit. Kemudian panggillah burung-burung itu supaya datang kepada engkau dalam keadaan berlari. Burung itu terbang apa berlari? Burung terbang. Tapi dalam ayat ini, ya'tinaka sa'ya. Burung itu akan datang kepada engkau setelah engkau panggil dalam keadaan burung itu berlari. Kenapa dikatakan burung itu berlari? Kalau burung itu terbang, nanti akan dikatakan mungkin burung lain. Tapi ini cara datangnya burung itu pun lain daripada burung-burung yang lain. Dipanggil oleh Nabi Ibrahim. Bermakna dipanggil, yang panggil siapa? Nabi Ibrahim. Macam mana Nabi Ibrahim boleh panggil burung? Burung itu boleh dengar ke? Boleh faham ke? Ya, Allah ajarkan kepada Nabi Ibrahim bahasa burung. Sehingga burung pun boleh paham. Jangan dikira burung yang berkicau itu kita sedap dengar suara je. Dia ada bahasa pada burung, hanya kita tak paham je. Bukankah Nabi Sulaiman berdialog dengan burung hudhud? Direkod dalam Al-Quran juga. Wahakadha, keajaiban sentiasa dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menzahirkan kebenaran. Nabi Sulaiman alaihissalam berjalan dengan tenterunya, kemudian mendengarkan falamma ataw wadin naml, datang lembah semut. Qalat namlatun, seekor semut berkata, ya ayuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Hai sekalian semut, masuklah kamu ke rumah kamu masing-masing. Semut ada negaranya, ada rumahnya, ada perkampungannya. Masuk kamu ke rumah masing-masing, jangan sampai dipijak oleh Sulaiman dan tenteranya sementara mereka tidak sedar. Karena semut kecil, tentera ramai. Fatabassama, Nabi Sulaiman tersenyum mendengarkan semut bercakap satu dengan yang lain.
Berapa jarak antara semut dengan Nabi Sulaiman? Jaraknya jauh. Tapi bahasa semut itu didengar oleh Nabi Sulaiman, sehingga Nabi Sulaiman tersenyum dan bersyukur kepada Allah karena diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala berbagai nikmat, termasuk memahami bahasa semut. Oleh sebab itu dalam Quran diberi surat namanya surat An-Namlu, surat semut. Apa pasal? Bukan karena semut bercakap saja, tapi karena semut berjasa dengan semut. Semut berjasa kepada semut, Allah record dalam Quranul Karim. Dan kenapa surat itu? Surat itu ada kisah Nabi Sulaiman, kisah burung hudhud. Kenapa semut yang dijadikan nama pada surat? Bukan surat hudhud. Atau bukan surat Sulaiman. Diberi nama surat An-Namlu, semut. Apa sebabnya? Sebab semut berjasa kepada bangsa semut. Burung hudhud juga berjasa, tapi mengikut kekuatan antara semut dengan burung hudhud, semut lagi lemah berbandingkan burung hudhud. Maka diberi nama surat itu dengan surat semut. Nasihat semut kepada semut menyelamatkan bangsa semut. Maka inilah yang menjadi sebab kenapa surat di dalam Quran diberi nama surat semut. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala membuka hati dan minda kita memahami rahasia syariat Islam yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kemantapan iman untuk memahami sirah baginda Rasulullah, dan moga-moga Allah anugerahkan kepada kita mengambil ibrah dan pengajaran pada sirah baginda Rasulullah, karena sirah Nabi adalah ibrah bagi kita. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.